بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, къурбан хъвеялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цӀакъго сунатаб бугин абун, къурбан хъвеялде хӀалкӀолев эркенав чиясе жинца гьеб къурбан хъвезе, цо сон бугеб, гьеяхъе жо хъвеялдалъун яги жиндир цаби рортараб цо сон тӀобалалда цебе, яги цӀе кӀиго сон бараб, яги гӀака хъвеялдалъун кӀиго сон бараб, яги щуго сон бараб варани хъвеялдалъун, гьединан къурбан хъвезе сунатаб бугин абун, къурбан хъвезе абун гьабун ниятгун. Гьединго нехеца цӀалана гьеб къурбаналъе жо хъвейи хирияб бугин абун, садакъадае жо кьеялдаса, гьелъул заманги бугин абун нехеца цӀалана, къурбан къоялъ бакъ борхаралдасан байбихьун, аяму ташрикъазул ахирисеб къоялъ бакъ эрхинагӀан. Анкьго чиясдасан цо гӀака яги варани хъунанани, гьелъ гӀей гьабулин абун. Гьединго нехеца цӀалана, къурбаналъе гӀей гьабуларин абун, хӀалакъаб хъунанани, яги рачӀалъул, яги гӀиналъул цо бутӀа къотӀараб, жиб батӀалъараб, гьединаб къотӀаралъги гӀей гьабуларин абун. Гьединго рекъаб, бецаб, баянаб унти бугеб гьединалъги гӀей гьабуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, къинаб хъунанани мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон гьелъги гӀей гьабуларин абун. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, цо чияс назру абунани къурбаналъе хъвезе абун, гӀайибилаб яги гьитӀинаб, яги жинца гьеб гӀайиб бугеб къурбанлъун гьабунайин абунани, гьесда гьеб хъвезе тӀадаб бугин абун, къурбаналъе гьелъ гӀейги гьабуларин абун, къурбаналъул гӀужалъ гъособ хъунанигицин, къурбаналъул бакӀалда гъоб бихьананигицин, тӀадаб къурбан гӀадинан буссинабизе кколеб бакӀалъулъ, ай кинабго гъос гъоб мискинал факъирзабазе кьезе тӀадаб бугониги, гъос гъоб назру абун тӀаде босараб гӀайиб бугеб яги гьитӀинаб хъвезеги тӀадаб бугин абун, къурбаналъе гьелъ гӀейги гьабуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويحرم الأكل من أضحية أو هدي وجب بنذره». ХӀарамаб бугела жинца гъоб хъвезе бачунеб жо Маккаялде инаго, гьеб бугонани гъос тӀаде босараб назру абун, гьединго къурбаналъе хъвезе жо гъос бугонани тӀаде босун назру абун, гьединан тӀалъараб къурбаналъе хъвезе бугеб жоялдасанги, гьединго гьадиялдасанги, жинца гъоб Маккаялда бачунеб хъвезе жоялдасанги, щиб букӀаниги жо кваназе хӀарамаб бугела, тӀадаб бугонани дос гъоб назру абун тӀаде босиялдалъун. ويجب التصدق ولو على فقير واحد بشيء نيئا ولو يسيرا من المتطوع بها. ТӀадаб бугела садакъаде кьезе, цо факъирав чиясе бугонигицин, цо факъирав чиясе гӀаги щиб букӀаниги жо гӀатӀкӀояб куцалда бежичӀогун, дагьаб жо бугонигицин, сунатаб къурбаналъе хъураб жоялдасан гьеб цо факъир чиясе гӀаги кьезе тӀадаб бугела садакъаде. والأفضل التصدق بكله إلا لقما يتبرك بأكلها. Хирияб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, сунатаб къурбаналъе хъураб жоялъул кинабниги гьеб къурбаналъе хъураб жо садакъаде кьезе хирияб бугела, лукъмаби, цо кускалби хутӀун, жинца гьеб кванаялдалъун баракат тӀалаб гьабулеб. Гьединан кӀиго-лъабго кусок хутӀизегӀан хутӀараб кинабго сунатаб къурбаналъе хъураб жо садакъаде кьезе хирияб бугела. وأن تكون من الكبد وألا يأكل فوق ثلاث والتصدق بجلدها. Гьединго хирияб бугила гъоб жинца кваназе тараб суннатаб къурбаналъе хъураб жоялсан гъол лукъмаби, кусокал жал рукӀине, гъолъул тӀулалдасан, печеналдасан букӀине хирияб бугила, гьеб печеналдасан жиндиго лукъмаби тела хутӀараб садакъадае, суннатаб къурбаналъе хъураб жоялъул гьеб кинабго садакъадае кьезе хирияб бугила. Гьединго хирияб бугила жинца квананкӀутӀизе гъоб суннатаб къурбаналдасан лъабго лукъмалдаса тӀадехун, лъабго лукъмалдаса тӀадехун кваначӀого букӀинеги хирияб бугила. Гьединго гъоб къурбаналъе хъураб мехалъ суннатаб къурбан, гьелъул тӀом садакъадае кьезеги хирияб бугила. Гьеб бичизеги хӀарамаб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гьаб къурбаналъе хъураб жоялдасан гъолъул тӀом бичизе бегьуларила, хӀарамаб бугила, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Щив чи вугониги жинца къурбаналъе хъураб жоялъул тӀом бичун, гьесие къурбан гьечӀин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. وله إطعام أغنياء لا تمليكهم. Гъоб къурбаналъе жо хъурав чиясе бегьулела, жинца гъоб къурбаналъе хъураб мехалъ гъолдасан бечедал чагӀазе тӀагӀам кьезе, амма гъол гъолда бетӀергьанлъун рахъинаризе бегьуларила, гъол бечедал чагӀаца гъоб бичизе абун, гъолда тӀад хӀалтӀи гьабизе абун, гьединан гъол бетӀергьан бихьун рахъинаризе бегьуларила гъос къурбаналъе хъураб жоялда. Амма гъозие гъоб тӀагӀамлъун кьезе бегьулела, гъодинан бетӀергьан бихьун рахъинеги гьаричӀогун. Ай бичиялъул нияталда, гъоз гъолда тӀад хӀалтӀи гьабиялъул нияталда гъол бетӀергьан бихьун рахъинаризе бегьуларила. ويسن أن يذبح الرجل بنفسه وأن يشهدها من وكل به. Гьединго суннатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, бихьинчиясе жинцаго гъоб къурбаналъе жо хъозе суннатаб бугила, цоги чи вакилав вичӀого жинцаго хъозе суннатаб бугила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀолойила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас 100 варани къурбаналъе хъолеб мехалъ, жиндир хирияб квералдалъун 63 варани хъунила. ГӀали асхӀабасдаги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас амру абунила, хутӀараб тӀобазабун дуца хъойин абун. Гьединго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, бихьинчи абураб жоялдаса гъоркьа яхъанила чӀужугӀадан. ЧӀужугӀаданалъе суннатаб бугила жинца бихьинчи жиндир бакӀалда вихьизавизе, доб жиндасанго къурбаналъе жо хъозе. Гьединго вакил гьавунани дица дидасан къурбаналъе жо хъозе, дун гъолда аскӀов вачӀинеги суннатаб бугила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндирго яс ФатӀиматиде радияллагьу гӀангьаялде амру гьабураб гӀадинан гъодинан аскӀов гӀахьаллъейин абун, къурбан гъолдасан хъолеб мехалъ. Гьединан цо чи вакил гьавунани, гъо вакил гьавурав чи хъолеб мехалъ аскӀов вукӀинеги суннатаб бугила. وكره لمريدها إزالة نحو شعر في عشر ذي الحجة وأيام التشريق حتى يضحي. Карагьатаб бугила гьеб къурбан хъозе бокьарав чиясе, дие бокьанани дидасан къурбан хъозе, дие карагьатаб бугила ЗулхӀиджа моцӀалъул 10 къоялъги, гьединго аяму ташрикъазул къояцаги, 11-абилеб, 12-абилеб, 13-абилеб къояцаги гъоб къурбан хъозегӀан, дица рас бугониги, махь бугониги тӀаса инабизе карагьатаб бугила къурбан хъозе бокьарав чиясе. ويندب لمن تلزمه نفقة فرعه أن يعق عنه من وضع إلى بلوغ. Гьединго суннатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьев чиясе, жинда жиндир лъималазе нафакъа кьезе тӀалъулев. Инсуца васасе нафакъа кьезе тӀадаб батананани, гьесие инсуе сунатаб бугела жинца жиндир васасдасан гӀакъикъа хъвезе. ГӀакъикъа гъосасан хъвезе сунатаб бугела, гъоб лъимер гьабуралдасан байбихьун, гъоб лъимер балугъалде бахинегӀан. Гъоб гӀакъикъа хъвеялъул заман байбихьулела лъимер гьабуралдасан байбихьун. Гьединан инсуца гъоб лъимадусан гӀакъикъа хъвезе сунатаб бугела, гъоб лъимер балугъалде бахинегӀан. وهي كضحية, гьеб гӀакъикъа хъвейгийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гӀемерисел гьелъул хӀукмабазулъ ва къурбаналъе хъолеб жоялда рехьон бугела. Къурбаналъе щиб жо хъвезе кколеб батананиги, гьединго гӀакъикъаялъеги хъвезе кколела. Соналъул рахъалъан букӀа гъоб, гъоб хъолеб жо гӀайибалъул рахъалъан, саламатаб букӀиналъул рахъалъан букӀа, хъолеб мехалъ ният гьабиялъул рахъалъан букӀа, гъоб кванаялъул рахъалъан букӀа гӀакъикъаялъе хъураб жо, гьединго садакъадай кьеялъул рахъалъан букӀа. Гьединан гӀемерисел хӀукмабазулъ гъоб къурбаналъе хъолеб жоялда рехьон бугела гьабураб лъимадасан хъолеб гӀакъикъаги. ولا يكسر عظم, гьединго сунатаб бугела гӀакъикъалъе хъураб жоялъул ракьа бекичӀого букӀине, доб лъимадул ракьа сах-саламатлъиялъул нияталдалъун сах-саламатго хутӀизе букӀине. Амма бекананани карагьатаб гьечӀин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, жибго рекъараб гьечӀела. Ай, гъоб гӀакъикъалъе хъураб жоялъул ракьа бекизе карагьатаб гьечӀела, беканани гьеб рекъараб букӀунарила. والتصدق بمطبوخ يبعثه إلى الفقراء أحب من ندائهم إليها. Гъоб бехьараб жо, гӀакъикъаялъе хъураб жоялъул бехьараб жойила жинца гьеб факъирзабазе битӀулеб. Гьединан бехинги бехун гьеб факъирзабазе битӀизе цӀикӀкӀун бокьулеб бугила гъол факъирзаби гъоб гӀакъикъа кваназе рокъоре ахӀиялдаса. Дица дир васасдаса мисалалъе босун, гӀакъикъа хъунанани, гъоб гӀакъикъаялъе хъураб жо бехинги бехун, садакъаде битӀи дол факъирзабазе, гьеб цӀикӀкӀун бокьулеб бугила гъол факъирзаби дица гъоб кваназе рокъоре ахӀиялдасаги. ومن تصدق نيئا, гьединго гъол факъирзабазе гъоб бехинги бехун битӀи гӀакъикъаялъе хъураб жо, гьеб цӀикӀкӀун бокьулеб бугила гъоб гӀатӀго гъозие садакъаде гьекъеялдасаги, гӀатӀго бехинчӀогун гӀакъикъа садакъаде факъирзабазе кьеялдасаги, гъоб бехинги бехун гъозие факъирзабазе гъоб битӀи цӀикӀкӀун бокьулеб бугила. وأن يذبح سابع ولادته, гьединго сунатаб бугила, ай хирияб бугила, гъоб лъимер гьабун анкьабилеб къоялъ гъоб гӀакъикъа хъозе. Нехеца цӀана гъолъул заман щолин абун гӀакъикъа хъоялъул гъоб лъимер гьабуралдасан байбихьун. Гьанже хирияб бугила, сунатаб бугила анкьабилеб къоялъ гъоб гӀакъикъа хъозе гъоб гьабураб лъимадусан. ويسمى فيه وإن مات قبله. Гьединго сунатаб буго анкьабилеб къоялъ гъоб гьабураб лъимада цӀар лъезеги сунатаб бугила. Анкьабилеб къоялда щвелалда цебе гъоб лъимер гьабураб лъимер хвананигицин, гъолда цӀар лъезе анкьабилеб къоялъ сунатаб бугила. بل يسن تسمية سقط بلغ زمن نفخ الروح. Гьелдаса босунила сунатаб бугила гъоб рухӀ лъолебгӀансеб заманалде гьабураб лъимер бахун батананани, гьеб рехараб гьабураб лъимер хвараб гъолде цӀар лъезегицин сунатаб бугила. وأفضل الأسماء عبد الله وعبد الرحمن ولا يكره اسم نبي أو ملك. Нехеца абуна, анкьабилеб къоялъ гьабураб лъимадуда цӀар лъезе сунатаб бугин абун. Гьел цӀаразул бищун хирияб цӀар бугила ГӀабдуллагь абураб цӀар, цинги хирияб ГӀабдуррахӀман абураб цӀар бугила. Гьединго карагьатаб гьечӀин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀар лъезе, гьединго малаикасул цӀар лъезеги карагьатаб гьечӀила. Щайилан абунани, Ибну ГӀаббасидасан, жодода кӀиясдаго Аллагь разилъаял, гьесдасан бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аллагьасила жужахӀалъул цӀаялдаса къватӀире рахъинарулела Аллагь цо гьарулел агьлу. ТӀоцебе гьеб жужахӀалдаса къватӀив вахъинавулев чи вугела жиндир цӀар рекъон ккарав аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀаралда. Гьелъие гӀоло карагьатаб гьечӀо аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀар лъезеги, гьединго малаикасул цӀар лъезеги. بل جاء في التسمية بمحمد فضائل عالية. Гьелдаса босанила аварагасул МухӀаммад абураб саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀар лъеялъул хӀакъалъулъ тӀадегӀанал хиралъалаби рачӀанила, хирияб бугин абун. Гьелдасан бугела аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи. Къиямасеб къо бугеб мехалъин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ахӀулев чияс ахӀулела Аллагьасул рахъалъан, вахъайин абун гьев чи жинда цӀар МухӀаммад бугев, цинги гьев алжаналъуве лъугьунила авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама кӀодо гьавиялъе гӀоло. Гьединго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, рекъолин абун чиясе жинца жиндир лъимазул цониги гӀицӀ гьавичӀого вукӀине, чӀобого течӀого вукӀине, МухӀаммад абураб цӀаралдаса чӀобого течӀого вукӀине, гъосогъоб лъелин абун. Жинца гъодинан МухӀаммад абулеб цӀар лъолаго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама баракат гъосе буссинги халабилила. Гьединго ал-Имаму ШафигӀияс абунила, радияллагьу гӀанхуяс, гьесие вас гьавураб мехалъ, гьесде МухӀаммад абураб цӀарги ал-Имаму ШафигӀияс лъураб мехалъ, жинца гьесде цӀар лъунин абулеб буго ал-Имаму ШафигӀияс жиндие бищун бокьулеб цӀаралдалъун, ай ГӀабдуллагь абулеб цӀаралдаса хадубги, гьединго ГӀабдуррахӀман абулеб цӀаралдаса хадубги. Гьединго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гӀемерисел гӀадамацайила МухӀаммад абураб цӀар лъолела, жодоца абизеги абулела, дица гьесда дир инсул яги кӀудияв инсул цӀар лъунин абун. Рекъараб букӀунин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда жинца гъодинан цӀар лъолаго халабизе, аварагасул цӀар жинца лъола бугин абун тӀоцебесеб иргаялда, хадусан жиндир инсул яги кӀудияв инсул цӀар лъола бугин абун гьединан халабизе рекъараб бугила. Гьединго рекъолела жинца цӀар лъурав чиясде, жиндирго васасде МухӀаммад абун, жинца гьесул хӀурмат гьабизе рекъолела, щегорехи гъосда цӀар аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀар лъун букӀиналъе гӀоло. Гьединго аварагасдасан бачӀараб букӀиналъе гӀолойила хӀадис, нужеца цӀар лъураб мехалъ МухӀаммад абун, нужеца гьев васасда кьабизеги кьабугин абун, гьединго нужеца гьесие абулеб лъикӀлъиялдасаги гьев чӀобого хутӀизе гьавугин абун, гьелъ хӀурмат гьабун бажарулеб гьечӀонани, цогидаб ГӀабдуллагь бугониги, ГӀабдуррахӀман бугониги цӀар лъезе хирияб буго, хӀурмат гьабулареб бугонани МухӀаммад абун цӀар лъураб лъимадул. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьеб цӀар лъун батанани, гьеб лъимадул адаб гьабизе, хӀурмат гьабизе, аварагасул цӀар букӀин халабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи.